Thokozani and welcome to my channel. I am Badimo, the advocate of Idlozi. So today we are shooting outdoors again because on today's video we'll be talking about livestock when you are going to do a traditional ceremony for Amadlozi. As you can see the background, I'm at a farm basically, so we'll be taking you through that and I'll let you know what to do and what not to do. So umsebenzi nomsebenzi requires a different type of animal for you. Kwezinye you might need a cow, where else others you're gonna need sheep or you need goats. But there is significance around the colors that you use for umsebenzi. Because sometimes if it's just a normal celebration or something along those lines, then you're gonna use a white cow. Okay, people are greeting me here. You're gonna use inkomo emhlophe or noma brown or noma depending, and sometimes if maybe imisebenzi yamadlozi, you can use whatever color you were shown in your dreams, whatever the case might be. So like I said, this babies over here, especially when you speak about cows, cows don't have that much data. They will just give you the Wi-Fi for the dlozis because like I said, ukuthi inyongo yazo, it is not that much. They're getting closer. It is not that much important. But sisuke sihlaba inkomo if kusuke kunomsebenzi omkhulu ekhaya, and then we use the cow over here. So as you can see, they are grazing away, and then kuba nembuzi that we use, especially because you used to ask yourself all the time, people will be telling you that they don't eat pork, abayidli inyama yembuzi. You ask yourself ukuthi zonke le imbuzi lezi zihlaba izangoma phela. So sometimes inyama yembuzi is being turned into mutton that we buy, right? So know the differences. Sometimes they turn it into mutton, but imbuzi is the data. It is your Wi-Fi, it is your everything, it is uncapped, it is your MTN and everything in between. So when you have the goat, you have everything. So nakhona imbuzi ziyahluka because there's also a female and a male goat. Kune, oh, I forgot the names, but idune angazi nani, but I forgot the names. And you use them in particular for umsebenzi. For example, whenever I'm doing umsebenzi wamadlozi, because I'm female, I use a male goat, dependingly nakhona. But now you have to know why you're doing the ceremony you're doing, and especially when it comes to izinto ezifana njengabontwaso and something like this, imbuzi yakho uyayiphupha and actually you go and get it. So it's important that maniyothenga isilwane noma esomsebenzi, niyasikhetha nina abanikazi bomsebenzi, futhi nibe khona nisikhethe, be it a chicken, be it a cow, be it a goat. You have to literally choose isilwane yourself. Kuthiwa isilwane siyakhonjwa uma nenza kanjalo because that is an important sign of the ceremony. You cannot send your neighbors to go buy a cow for you. You cannot send your neighbors to go buy into yomsebenzi. And kweminye imisebenzi they use sheep. Njengakithi siyamaXhosa, we do use also sheep, but it is very important to understand ukuthi kwenzakalani. So isikhumba senkomo plays a big role, njengesembuzi, especially senkomo siyayenza ngazo iy'gubhu ke, sigide ngazo. But isikhumba lesi, it worths more anything. Amaphondo, it also worths a lot in terms of izinto zasekhaya. If mhlampe nenza umsamo omkhulu noma niyalungisa, if the funds are there, you can actually buy imbuzi and inkomo bese nayikhetha. But normally the colors that you'd find are the browns and the whites. But side notes to My husband, you must actually prepare yourself to buy lots of cows because they don't call me Nkomo Iyahlaba for nothing. So it is what it is, but it is important to follow protocol uma soyenza umsebenzi and nithole umuntu ozonisiza anihlabele. But in most cases, kufuze kube nomuntu wasekhaya okwaziyo ukuhlaba. Look at my eyelashes. This wind. So kufuze ukuthi kube nomuntu okhona wasekhaya ozokwazi ukuthi anihlabele noma nihlabe sibikwe isilwane, and isilwane asifakwa ekhaya singaphahlelanga. It's important that niyabika. So let's enjoy the scenery of the cows and the goats, then we'll finish everything up once we get to the office. So I hope you enjoyed the little view we had of all of these inkomo. And lena malini, baba, le black? 14. So idura because i black? Ayikhulu, wayibona ukuthi. As you heard for yourself, cows are very expensive. That is why when people negotiate, mabathi when you're paying for cows, you're actually calculating the value of this livestock. So if you marry someone and they ask you to pay in money and in livestock, I want cows that walk like this. Imagine if all of this was ours. But do what you need to do. But this is all for our ancestors at the end of the day. Mazihlangene kanje, idatha. That's what it is. So it depends if you're getting the uncapped Wi-Fi, meaning the cow, or you are getting the data, which is the man, the goat. So it is what it is. But so do the right thing, buy the cows and enjoy. Thokozani, and we are back in the office. So it's very important to understand why are we doing a ceremony and what kind of animal to use for that ceremony. So in Dlozi terms, isilwane kusuke it's an ancestral offering or whatever the case might be. So we all know ukuthi uma senza umsebenzi, indlela esipheka ngayo isilwane, it basically depends on the type of a ceremony we're having. Because for instance, we can buy a goat and we can buy a cow, and the cow iphekwe, ispice, ifake zonke lezi zinto lezi. But there are in some families, or rather traditions, they believe ukuthi inyama yomsebenzi ayithelwa spice, ayithelwa ini. But if you're a bit, want to go abroad, ungathela nje iraja yakho and a little bit of salt. But sometimes it's best to keep the meat as is. So I will just walk around all of this with you to give this video a bit of body. So you need to know ukuthi inkukhu ziyahluka. There is a white chicken, there is the brown and white chicken, and there is a black chicken. So in most cases, the black chicken, thina abantu abasebenza ngabantu, we normally use that uma umuntu enesimo esingcolile noma esimnyama ekudinga ukuthi maybe ahlanjululwe kuso, and then we use leyo nkukhu leyo, because namagama wezinkukhu ziyahluka, kuna impangela, kuna all of these other things ziyahluka. So it's very good to understand ukuthi inkukhu ethizeni isetshenziswa uma kwenzani. But bese kuba khona izinkukhu lezi ezasemakhaya noma inkukhu lezi abantu abadala bathi ezesintu, because we've once had an encounter ekhaya whereby there was a stray nkukhu like that, lezi ezingathi zi-grayish, but umama uthi inkukhu zasemakhaya lezo, and beyihlala ekhaya for like a week and then it disappeared, azange sazi. But at the time we're not so much inclined to use izinto zamadlozi. But in most cases inkukhu ezifana njengalezi emakhaya ziyahlatsha, there's not much big issues around that. But then uma ngabe mhlambe kunomphahlo owenziwayo, if maybe umuntu Uyagula ekhaya noma kunengulo ekhona or noma kunoshwele olucelayo, then the brown chicken or brown and white chicken, that is when you use it. But nakhona, tread lightly around it. It's important. That's why ngisho ngithi before we do something, it's very imperative to get the spiritual advice with that. So then we have our general white chickens, but also with chickens we also have male and female. And in terms of insebenzo yomuntu, sometimes you might find because you're female, they say bring a male chicken, uze neqhude. Because you're a male, they say iza nesikhukhukazi, or sometimes they'll just generally just say you male, bring iqhude lelo, or bring the male and the chicken, depending on insebenzo osuke uyoyithola. But uma nenza umsebenzi ekhaya, nakhona it is imperative to understand ukuthi nisebenzisa yiphi inkukhu. But I say, just to be on the neutral side of things, buy your white chicken, unless kube nephupho noma a message was delivered particularly by amadlozi and they said use this type of chicken in particular. So just to be on the safe side, you buy the male and the female chicken. So iqhude uthenga nesikhukhukazi, bese ziyahlatshwa, ziyasebenziswa. And even when it comes to the slaughtering of inkukhu, ziyahluka because kunendlela inkukhu ehlaba ngayo uma ngabe uyisangoma noma uwumuntu onengulo yedlozi, kunenye indlela futhi inkukhu ehlayo just generally for ekhaya, because in some other cases inkukhu asiyinqumi yonke because fuze ibhule noma ihlehle. Sometimes sithi maybe fuze ihlehle umndawo or fuze yenzeni. Those are terms asebungomeni, but inkukhu yakho iyakhuluma. But I always say, in some cases, uma nenza umsebenzi wesikhaya, slaughter the chicken and then ningayinqumi yonke, but ningayinqumi ukuthi iyaphila. But I don't know if I'm making sense. So that inkukhu izokwazi, because I know with my ancestors, inkukhu zami, uma mhlambe ngithi ngenza umsebenzi wamadlozi, inkukhu zami ziya, uya-understand, zihlehla umndawo. So ezinye uthola ukuthi ziyagida, if umkhulu iyagida leyo nkukhu, iloko iyale. So inkukhu yakho iyakhuluma. And sometimes sayenza kanjalo, siyijikijele ekhaya, siyijikijele into the yard. So it's important that la nihlabela khona niyabutha igazi lelo, nibuthe namasiba and everything else, because abantu bayaganga. And then moving on to the part eyembuzi, imbuzi iyancuma if ayihlabwanga kahle. So kune part la enyaweni elembuzi, the hind leg, I think kunento efuze ikhishwa. I think ikhishwa on the hind leg or on the front leg, but kunento fuze ikhishwe. It's like a stripy, silky type of thing, but lento leyo uma uyikhiphile, inyama yakho ayihluphi, ayincumi, iba nje ngathi uziphekele ilembu yakho. Like I did say ukuthi if everyone says ukuthi imbuzi ayithengiswa in our shops, yes, it is sold, because where do all these goats go? So that is why we have your lamb and your mutton. If you don't believe me, you can go on Google. But sometimes they'll tell you ukuthi even izimvu ziyahluka, that's why there's mutton and there's lamb. But between you and I, I'm telling you ukuthi if uthi wena imbuzi awuyidli, you have had imbuzi once or twice in your life. So in a case of imbuzi, then isikhumba sembuzi siyasebenza, siyafaka isiphandla. Isiphandla ngesinye isikhathi sithathwa lana. In most cases, mina ngendlela idlozi elisuke lifuna ngayo, it's taken here, and sometimes from the ngizothini, inyawo noma the legs of imbuzi. I don't know if I'm making sense. So you take from that uma ngabe isiphandla sasetshenziswa. And then amaphondo, in most cases, if umntana wedlozi, you use that. Siyayichoma on endumbeni zethu outside or siyazibeka inside the ndumba if mhlampe sowenzile countless times leyo misebenzi yedlozi. But isiphandla serves as that purpose. So isiphandla, you wear it for the duration until ize sizisukele sona. So you don't cut it off, you don't remove it yourself. You need to actually sizisukele, because mase sizisukela sesichaza ukuthi hayibo, sekufuze nihlabe futhi la ekhaya. So this is last year's September, I think September isiphandla. So it's been here forever. So my son had his, but he removed it because that one is naughty, wastabula e-creche, yeah, Goliath. So but. But kunamanye amasiko whereby abafaki isiphandla, but umsebenzi wembuzi uyayenzwa. But like I said, imbuzi inamisebenzi eminingi. Niyabika, niyahlaba, just a general thing. They believe ukuthi imbuzi always needs to be there uma nenza umsebenzi wamadlozi, because the is data all around, so you need all of that ukuze umsebenzi wakho noma uhambe kahle. So isikhumba nakhona niyasibeka, nisilule, nisikapele ngeyipikiri or noma nibeke izinto esindayo ukuthi singazokrempa, because if anenzi kanjalo, nizovuka kusasa sikrempile, bese siyamosheka, anisakwazi ukuthi nibe nesikhumba samadlozi. Or you can actually take leso sikhumba leso, nisindlale esigodlweni or noma endlini yabogogo noma yabamkhulu enizobe ninayo, right? And even when it comes to sheep, sheep skin is not that much usable because iphuma amashishiboya, so it's important that niyithele ngetswayi. But neyimbuzi nayo niyithele ngetswayi before nizoyenza all these things. But mina esami isikhumba, it's as old as it is, but it looks new. I wash it, I do everything to it. But the esemvu, isithela itswayi, nisiwomise elangeni. If kunomuntu ozosebenzisa, uzosebenzisa. But yeah, I've never seen or heard. But if kukhona umuntu ofake isiphandla semvu, then yeah, that's it. So ney'nyama azifani. Imvu normally uma isetshenziswa, maybe umntana uyakhulisa ekhaya or kunomsebenzi woxolo owenziwayo or kunoshwelo bakhona, imvu, because isilwane esithulile esingathi data esithi you use imvu leyo for that particular ceremony and umsebenzi wakho uyakhanya, uhambe kahle. But inyongo nayo eyemvu serves a purpose if kune-intention behind loyo msebenzi loyo eniwenzayo. And remember, kunalusu nembuzi nayo inento zayo zangaphakathi. So normally what happens is that uma kuhlatshwa inkukhu, imbuzi, inkomo, whatever, ezangaphakathi ziphekwa there and there because suke zi-fresh. Mina, I go for the livers. The liver is always fresh, good people. But then we keep it moving, and then kena into ezifana njengabonhloko nani nani zingadliwa abobaba noma abobhuti abasuke basekhaya, abomalume beyikwabul kick, bayazenzela ke on Sunday, sebaqabula nesiqo. Then we come to the cow part of things, and like I said, oh, even with the goat skin siyazenza igubhu, like I did say, angisho? And then we come to the cow also. Okay, let me finish off this chapter with the cow. So even with the cow, there's a reason around, mhlampe umshado, malobolo, isifo, whatever the case might be, or isangoma, and then kuba naleyo nto leyo kuthiwa no, makuhlatshwe inkomo ebrown, emhlophe, emnyama. And in this instance, I asked how much is a cow generally, and they told me that that black nkunzi, unkunzi emnyama leyana, it was starting at R14,000 because it is big. But I actually wanted to get those big, big cows, but I couldn't get to that because that place was a bit far. But lezi ke, ilezi ezineqiqi la, nina eninamaqiqi la, ilezi ezineqiqi la, ezinamaphondo angaka, lezo kena yizo inkomo eziyongishada mina. But those are the type of cows, and inkomo nayo inomsebenzi wayo, but inyongo yayo, it is not as you understand that it serve the purpose for that particular moment. So inkomo anikwazi ukuthi nifake isiphanda, but the cow skin siyayisebenzisa ukwenza iy'gubhu noma just generally for decor purposes. Itswayi is important ukuthi to sprinkle i-grof salt, actually, to sprinkle on the cow situation. So I mean, I remember this time my grandfather, but my mom's stepdad, right, he passed on and bamenzela umngcwabo and they brought a cow. So the cow was struggling to get in the house. I was still very young at the time, and inkomo le yashaya, yabona la igate malirolwa khona, yashaya lapho ngenhloko ko, and I literally saw the blood fill its eyes. And trust me, azange ngayidla leyo nyama yenkomo. Maybe the instincts was saying to me, "Maybe you are something different." But so it's important nakhona ukuthi isilwane uma sisinquma or sisilethe ekhaya, siyabikelwa egedini, kushisa impepho, kuthela ini. I know ngezami ilwane noma imbuzi, especially ma kuyimbuzi, zingena zihamba ngedolo kuze kuyofikela la sisibophela khona. The power in that. So that's why ngisho ngithi kubalulekile ukuthi nisibikele, because not only is it a representation of loyo msebenzi, but of amadlozi wakho. And nishisa impepho egedini, nasho ukuthi sasiyakufaka-ke manje, or noma sibani bani naye isilwane senu, until nize la nosibekela khona. And also with the colors enizikhethayo for your mbuzis, for your nkomos, it's very imperative that kube yinto that an instinct thing. That's why ngisho kubalulekile kube nomuntu omdala ekhaya, but if anazi, generally it's important to get the spiritual advice around lezo zinto lezo. And remember, before you can get to all the cooking and stuff, inyama iyaphahlelwa noma everything iyabekwa emsamo, ukuthi abantu abadala, nazi izinto zenu. And kufanele nezinto njengabogazi. I know imbuzi, I've slaughtered a goat, yes, uyayithela endishini igazi lakhona, if mhlampe akukho lana igubhele khona. But if kunegodeni igubhele khona ekhaya, there is trust in that, then niyakwazi ukuthi igazi lelo niligubhele. And then after umsebenzi, make sure that whether nenza inkomo or iy'nkukhu, amathambo lawa asuke adliwa abantu niyawacoca wonke, nigobhe umgodi, niwafihle lapho ekhaya. Anilahli edustbini into zomsebenzi noma njengekudla komngcwabo, niyagubhela, nikulahle edustbini. Kunjalo nezinto zomsebenzi, anifake edustbini, nilahla elontozeni, emgodini. So isilwane sakho nakhona sizobhula ngendlela umsebenzi wakho. But if you are slaughtering and doing anything, ningasihlukumezi isilwane, guys. Make sure that you slaughter it, or noma nislaughtera kahle, siya yenza lo msebenzi, because mase sesihlukumezekile njengembuzi, and that's not a good scene. Imbuzi ilastar, guys, but mawayikhulumisile wathi pho ngegwadunzi la emehlweni, izokulalela namadlozi azothoba. So it's very important ukuphahla. Ukuphahla plays that important aspect, because nongoba niphahla niyakhuluma. Mina zami iy'mbuzi, shem, ziyawudla umthombo, zenzani, zenza yonke lento lena ethandwa amadlozi wami. So that's why ngithi for umsebenzi wakho ukuthi uhambe kahle, whatever you are doing, make sure ukuthi emoyeni wakho nawe ukhululekile ngawo konke into okwenzayo. And if niyahlaba, no matter if it's a chicken or a cow, whatever nenza umsebenzi and everyone needs to be there, anihlabi endlini wonke umuntu wasekhaya angekho. You make sure that abantu basekhaya basuke bakhona, then bese-ke kuyahlatshwa. So normally eminye imindeni bahlaba in the afternoons, but in case of generally having imisebenzi, you do not have imisebenzi where else niyahlaba, nichitha igazi kunomuntu ogulayo ekhaya noma kunosesibhedlela, because uma nenza kanjalo nibiza isifo ekhaya. So it is a soul for a soul. So that offering ayisayi emadlozini, but ivulela lo osuka agula indlela. So if maybe there's a ceremony you want to do and there's someone ongaphathekile ekhaya, put it on hold, ngamane nayenza ikhamba nje kuphela, then ke ezomahlaba nizozibona later. But all of these things are general things that we need to understand around livestock. But if wenza umsebenzi generally weyinkukhu, you don't need a lot of money, just $500, uthenga iy'nkukhu zakho, you are sorted. But make sure ukuthi iy'mali lezi esithenga ngazo iy'lwane, it is something we've been besiyibeka noma kuyinto ephuma ekhaya. Awukwazi ukuya kumashonisa uyoboleka imali yembuzi noma imali yenkomo, because loyo msebenzi loyo uzobe ungabusiswanga, and it's everything needs to come from isikhwama senu, noma if everyone is contributing, make sure that into esekhaya. So angeke wenze umsebenzi ngemali ye-boyfriend obhejwe ngayo iwalethela, or noma uyophahlisa izinto zabogogo. Fuze at least kube imali esuke iphume kuwe. So if you know ukuthi you bad at saving, rather get someone ozokubekela imali leyo, or uyibeke emsamo before uyothenga naso silwane. Niye emsamo, niyayibeka leyo mali, ngikhuluma namadlozi, nibatshele ukuthi, "Bogogo, naku manje sesiyohamba siyofuna isilwane senu noma inkomo yenu." And even when you're doing chickens, ningathi nazi iy'nkukhu zenu, nithi nazi iy'nkomo zenu, because iy'nkomo, inkukhu, as much as siyi-undermine, but inyongo yayo inedatha eningi. So inkukhu iza in your Vodacom, your Cell C, your Rain and all of these, because these are in different colors. But and you choose whatever that it is eniyisebenzisayo. And inkukhu yakho uyazibambela, mnikazi womsebenzi, uma ihlatshwa noma uzihlabele, right? But if umuntu wasekhaya, then generally lingahlaba ekhaya, uyahamba uyozikhethela inkukhu yakho. Make sure ukuthi isilwane sakho, while it is awaiting that period of the slaughtering, that big moment, because that is what we come there for, you make sure ukuthi niyihlelise endaweni e-right, aniyibophi ngathi isigebengu. kabuhlungu, negebengu aziboshwa kabuhlungu. You make sure ukuthi aniyibophi uncomfortably because it's a representative of your ceremony and amadlozi wakho. So nizibeke kahle endaweni e-right, epholile. Inkukhu ayifuni indawo eshisa kakhulu, ayifuni indawo ebanda kakhulu, but ibekele nje endawo e-right, epholile. Imbuzi ningayibophi niyihame ingakhoni nokwenza, niyibophe ney'nyawo nezandla. Ikeleni izule kahle nje, ibopheke ibe ne-allowance. Inkomo nayo kukanjalo. It is not ukuthi it's a wild animal, but in cases of ingulube, angaze ngazo kuhlatshwa ingulube, but maybe singayihlaba senze i-speed braai. And sometimes maybe nenza umsebenzi womntwana, maybe uyakhula and you decide to slaughter a sheep, you can niyenze i-speed braai, you understand, but maybe ezangaphakathi and that portion of meat niyibekele emsamo, but it is up to you. That's why ngithi the cooking around the meat enisuke niyenza, it will depend nakhona ngomsebenzi enisuke niwenza. So let us be mindful of all those things when we do izinto zamadlozi. But no matter how big or small, amadlozi appreciate the gesture and the length we go to make sure that yonke into ihamba ngolayini. So like I emphasized in the previous video, get spiritual advice kuze ningazoyenza izinto ezi-wrong. And to all of us, I wish us enough funds ukuthi by the end of this year, at least while people are celebrating a Christmas or a Jesus, thina we are celebrating amadlozi wethu. We use that day to bring our families together, sihlabe nongoba yimvu, nongoba yimbuzi, nongoba yishikeninyana, sibone ukuthi senza kanjani, but the little will definitely go a long way. So make sure that senza izinto ngendlela e-right, bathandekayo, silandele imiyalo yamadlozi wethu ukuze konke kuzohamba kahle. Whether niyabeka ekhaya ukuthi no, asihlabe every year nge-birthday kagogo, noma sihlabe every end of the year, of the beginning of the year, masingazijwayeza leyo nkolo leyo, you will see the differences around your lives. Trust me, you will decline ukuthi nihambe nigcwala ama-chemist nifuna ama-pink waters. You will actually live in abundance of spirituality, of love, of light around amadlozi wakho, knowing ukuthi you are secured and you are loved. So look after yourselves. I love you dearly and thank you so much for coming through to view this insightful video. So do leave your comments down below. Don't forget to like this video, and if you still haven't subscribed to the channel, what are you waiting for? Where in the dlozi have you been? Subscribe, man, and do the right thing and click on the notification button so that every time I upload new content, you are notified. So I am Pobadimu, the advocate of idlozi, and once again, this was another Oh My Dlozi video. Thokozani.